Zdravo svima, kao što znate, proleće je odavno počelo, još pre 2 nedelje, ali ono što pretpostavljam ne znate, da spring kao reč, pored toga što naravno znači proleće, mislim, to je jedna od prvih stvari koju ikada naučimo, kada je pitanje bilo koji strani jezik, je da također spring može da bude i glagol, to spring. So what's the meaning of this? I sprang to my feet. I sprang in rush to get on time for my meeting. Znači, požuriti, skočiti na noge. Također, ovaj glagol je nepravilan. Dosta, čak i native speakera pokušava na ovaj glagol doda ed, to jest ed, ne kaže spranged. Sprang da, ali bez dodavanja ed. I sprang to my feet, or I have sprang to my feet. Također, obratite pažnju na spelling. U past simple we have a, and for past participle we have you. Thank you for watching. Hvala vam na gledanju i ako imate bilo kakve pitanje, slobodno pišite. Pozdrav!